print yn ifal, a credwch chi'n libido print yn ifal yw'r gardigan yma. Ond dwi ddim yn amlwg oherwydd mae'n chwythu'r patrwm yma i fyny sydd yn gret. Felly, patrwm anarferol yw hwn wrth gwrs, gyda'r di. Hwn yn gweithio'n gret oherwydd mae cardigan mawr yn yr hydref, gallu bod yn ffantastig. Chi'n gwisgo fe fel cot os yw mi'n sych. Gyda hon, mae'n llac iawn, felly nifer o haenau gallu mynd dani. Chi hefyd gallu gwisgo i lan i fyny ar gyfer y nos. Er enghraifft, gyda Hayley nawr, wedi dod i blowsen, lle chi wisgo gyda'r nos sydd yn dod o French Connection. Hayley wedi agor y gardigan i gael gweld na fe, fel a, sydd yn gret. Ond, o'i wedyn wedi mynd at cwmni Hush ar gyfer trwser. Trwser hamddenol iawn, jersey, tri chwarter, a gwisgo fe gyda'r trainers. Okay. Da chi'n dod i hwn gyda trwser wedi teilwro, jeans tin ar gyfer y nos, trwser felly lleder ffug, a sodle neu boots, bydde hon yn gret ar gyfer y nos hefyd wrth gwrs. Yr gardigan yn gweithio'n gret, un o labeli newydd John Lewis yw i, Ros & Co. O'n i'n gwmpas John Lewis wythnos diwetha, mae rai fi weid, gais i'n blesio ar ochr orau oherwydd mae mor llwm yn o'n i'r ardal yma ar hyn o bryd ar siopau'r stryd fawr. Ddim y siopau annibynnol, ond siopau'r stryd fawr. A mae dewis da ni yma, oedd mynd i Gaerdydd, wel, oedd e fel mynd i ogof Aladdin. Oedd yr holl ffasiwn newydd, mae'r labeli newydd. Ie, ond y gwirionedd, mae Caerdydd wedi drwio rhywfaint hefyd o. Dwi'n gwybod, wedi'i gymharu, ond siopau stryd fawr wedi cael ei anodd. Bod prif ddinas anhygoel da ni wedi gwir, mae siopau yn y cwestiwn. A tra bod ni sôn am John Lewis, wrth gwrs, peidiwch yn anghofio, bwys, os chi ddim yn un sy'n joio siopau, nes i cwrdd â menyw yn John Lewis, yn y caffe, o ddim yn joio siopau. Wedys ddiwedd pan soch chi'n manteisio ar y cyfle den, mae siopwyr personol yma yn rhad ac am ddim. Mae nhw am ddim! Mae nhw am ddim. Chi'n eistedd gan gwella dwi'n mynd eisa. Chi'n mewn stafell yn ganol y siop, yn mwynhau coffi, darllen cilchgrawn, chi'n rhoi restr iddyn nhw beth chi'n moyn, neu'r taip o beth chi'n moyn, a maen nhw'n dod ar dewis ato chi. Waw. Felly, os chi'n rhai sy'n gweithio fi, o, fi cysau siopa, mae'n teisio chi'r cyfle gael rhywbeth am brad. O hyn ymlaen dwi'n caru siopa. A dim pwysau i brynu gyda llaw. O, da iawn. Gret. So nesaf nawr mae dyn ni nest. Unwaith eto, un o'r patrymau bach mae fy nhyn sydd yn edrych fe'r patrwn anifail, ond maen nhw wedi bod yn grefftus iawn i wneud siŵr bod e ddim rhy amlwg. Si'n dweud, o'r olwg cyntaf, mae bron iawn yn flodeuog. A Ted Baker wedi cynllunio, ond os newch chi fynd ar y we i brynu fe, newch chi weld ar disgrifiad ar y label, mae print anifail maen nhw'n gweud. Unwaith eto, mae'r flowsen yma yn taro yn bob bocs, oherwydd mae dych chi beth maen nhw'n galw'r pussycat bow, sef y darn mawr mae sy'n clymu mewn bow ar y blaen. Os chi ddim moyn y bow fel mae Nest wedi gwneud, chi gael dyfau hongan yn rhydd wrth gwrs. Mae'r flowsen yn ei hun wedyn yn dod â llewis mawr llac dramatic. I ni'n gwybod bod y llewis dramatic yn ffasiynol o sawl tymor erbyn hyn, maen nhw'n nôl ar gyfer hydref y gaeaf. A mae'n neis oherwydd gallwch chi gwisgo just blows a jeans gyda cots dych chi adre, mae rhywbeth dda special dych chi. Rai, oeddi, mae'n teisio'r cyfle i gael y jeans sydd yn edrych fel lleder yma, gan Mango, oherwydd ar hyn o bryd, 17.99 cynog. Wow. Bydd pobl adre'n falch i wybod hefyd, mae nid y jeans skinny yn unwaith eto. Llawer mwy syth, fwy o siarp, felly ta pa oedran i chi, a ta pa siarp i chi, gallwch chi wisgo rhain, oherwydd dyn nhw ddim yn mynd i glynu, a roedd sglaen sy'n gallu edrych, neu chi edrych fwy o seis. Os chi'n dod i falle par o leggings, jeggings, neu'r trwser tin yn y lleder ffug, mae sglaen y golau ar eich corff, gallwch chi'n neud edrych mwy llydan. Gyda rhain bydd y ddim oherwydd bydd symudiad yn y defnydd. Os ych chi ddim moyn gwisgo y lliw neu'r patrwm anifail, gallech chi fod mynd wedyn wrth gwrs am blowsen ddi, jwmper ddi, trwser ddi, a neu siŵr bod y bag ydych chi yn y lliwiau. A mae hwnna'n rhoi twtch wedyn bod chi yn dilyn y styles a'r trends diweddara. Gwych. A hwnna'n nes iawn. Diolch yn fawr i ti, Nest. Christine nesaf, ia? Nesaf mae dyn ni Christine nawr. Oed i'r stefnyn am wythnosau, bwys, ond dwi, yn gweud bod fi'n sôn am pethau cynaliadwy. Mae rhaid ni fod yn cynaliadwy, mae rhaid ni wisgo pethau aildro, mae rhaid ni fynd i siopau aillaw. Felly heddi, just fel rhan o'r item ffasiwn, nid item ffasiwn bod yn cynaliadwy, felly item ffasiwn bod yn ofalus am eich dillad, mae popeth fan hyn yn dod o siopau elusennau. Wow. Erbyn hyn, mae fwy o siopau elusennau dyn ni'n yr ardal yma ar y stryd fawr, na gosna o siopau y stryd fawr. Felly mae'n teisiwch ar y cyfle. Y gilet, fel chi'n gweld wrth y prisiau, yn rhesymol dros ben, fi'n gyda 5.99 cynog yw prisiau hwn. Chi'n gweld wedyn y ffrog unwaith eto dan 6 punt, hyd yn oed y bag. Mae labeli da, David Cole yw un o'r bag sy'n un o enwog lle mae bagiau yn y cwestiwn. French Connection yw'r ffrog, felly ni wedi dangos French Connection o John Lewis, a ni arwn ni'n dangos French Connection o'r siop Elusen, a hyd yn oed y boots mae bwys yn dod o'r siop Elusen. Mae'r wisg yma yn gyfan gwbl wedi dod i dan 30 punt. Wow. A dyna sy'n syni ti, de? Mm. Yeah. Bod yn ffasiynol o'r funud,
trwy fynd i siopa elusennol. Ti'n mynd cysylltu ddau yn y gwrs? Ie, ie. Neu, fel o'n i sôn cwpl o ddnos, o'n prynu na i law, mynd ar pethau fel Vinted, a yr holl wefannau mae chi'n prynu pethau, mynd ar eBay, prynu pethau ai law. Ond pan ych chi'n siopa ar y stryd fanon, yn cynnwys y siopa elusennol, fel rhan o'ch darpariaeth chi, a nos yna, chwa, just mynd os chi'n mynd i ryw wisg ffansi neu rhywbeth, bod chi'n mynd i weld, wel, os rhywbeth mae i fynd gyda'r ffrog wedi prynu Marks & Spencers, neu os par o drwser fan hyn, lle bod fi goffa mynd i next yr ail drwy brynu rhywbeth. Ie. Gwych. Diolch, Chris. Diolch yn fawr, Chris. Ac yn ola nawr, mae dyn ni Olivia nôl. Fi ffili cofio, boes, ond fi'n credu bod i wedi tynnu choron. Mae i tynnu choron, do. Mae i wedi tynnu choron. Oedd i ffen i'n dechrau plagu. Ond yn yr holl bwysau fan hyn, mae rhaid fi'n gweud, a ddim modeli yn wedi'i heili mas o'i cof bod i'n cael gymaint o sylw. Fan hyn nawr, fi'n licio hwn yn fawr iawn, oherwydd ni wedi rhoi delwedd ifanc iawn i'r olwg. Label o'n i'n ffan mawr o pan oedd yr stryd fawr, cwmni o'r enw Banana Republic sydd wedi creu'r ffrog. Fan hyn, chi'n gweld bod i wedi rychu, mae wedi rychu oherwydd bod i mewn silc go arbennig fan hyn. Silc papur, paper silk, maen nhw'n ei alw fe. Mae'n ysgafn iawn, mae bach fel, sa chi'n gwisgo, rhywbeth linen a chi'n broedd gallu gweld trwyddo fe. Yeah. Sydd yn gret fan hyn, gallech chi'n gwisgo hwn dros leggings a pethau hefyd. Ni wedi dod i fe gyda'r gilet bach mae wedyn, unwaith eto, sy'n dod gan cwmni Mango, y lleder sydd ddim yn edrych fel lleder. Beth o'i lico am rhain yw, dyn nhw ddim yn edrych fel lleder. A dyn nhw ddim yn ei gwerthu nhw fel lleder ffug neu faux leather. Mae enwau unen ar y defnyddi yma, sydd yn gret, 4.99 cynog. Gwisgo fel lan ychydig wedyn gyda'r bag croen yn ifail unwaith eto, oherwydd y bag dyn ni'n barod. Mm. Da chi, pidwch mewn mas i brynu bag i jyst gael popeth i fatrio'n berffaith, os oes bag di, da chi'n ei newch fel wedodd nest, newid y ddolen ar y bag, ond dyfa, a trainers gyda hwn wedyn. Gwych, diolch yn fawr iawn ti, a mae'n rhaid i weid, fi'n licio dy gris di a fe ti. Diolch yn fawr iawn, print yn ifail i bawb, Owain.